Conas atá sibh? Theastaigh uaim fís tapaidh a dhéanamh mar gheall ar an gcluiche seo, Cluiche na dTeangacha an t-ainm atá air. Is féidir le aon duine é a imirt saor in aisce, tá nasc sna sonraí. Gan dabht ní cluiche traidisiúnta é ach tá sé ana-shuimiúil, go háirithe mar cuireann sé teangacha nach bhfuil mór le rá chun cinn agus táthar ag iarraidh teangacha ar nós iad seo a chaomhnú, ar nós na Gaelainne. B'é seo mo chéad iarracht agus coimeádann an cluiche do staitisticí, mar sin is fiú é triailt anois is arís! Так искренне просишь. И пусть будет так в мотыльковом раю, где без איינער וואס איז א באקאנטער יונגערמאן וואס איז אביסל רעליגיעז אבער נישט צופיל, און א. À, dạ, à, trước hết thì cho Việt xin gửi lời chào đến quý thính giả. 澳大利亚的这个人的这个人均寿命，它是每每两年都有一个非常明显的增长。是。那现在呢，也是世界前列的寿命最长的国家之一。 i te tauturu i to ua ora e iti tangata, te rawene mātou te ia api i roto te tuato e i te ia te inga uru e te tomo i te pākene, wo te mātou te, te pupu mua tā mātou i te rēni ko yoki e te pupu o Dandenong e Whakatoto Rowville, e runga uru māri mā ទាំងអ្នករស់នៅភ្នំពេញត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នជាពិសេសអំពីសុវត្ថិភាពនិងទ្រព្យសម្បត្តិហើយអាចនឹងមានបាតុកម្មប្រឆាំងទៅនឹងបាតុកម្មកើតឡើងផងដែរ អញ្ចឹងបញ្ហាគឺសូមបងប្អូនប្រជាពល Na druhou stranu já si myslím, že to nutilo i k soustředění a vlastně intenzivní práci je. Jo, protože jsme viděli, že máme jen tolik a tolik času. Ale já jsem se tím nějak jako příliš omezená necítila. Já jsem se cítila vlastně dobře, akorát místo obě Keby si hovoril všetkými jazykmi nášho sveta, máš iba jeden. Miluj v ňom a spievaj. A povzbudivý bol i list slovenského prezidenta Ivana Gašparoviča, prečítaný úvodom zhromaždenia. Veľmi si vážim každé úsilie, ktoré napomáha posilňovaniu slovenského i något buskage i en park och då blir det ju naturligtvis som ett smörgåsbord då för de här skadedjuren då som kan frodas åt detta. Så att, men det här är en kamp som man väl aldrig någonsin någonstans tror jag har lyckats vinna över råttorna. De brukar ju segra trots allt. Vi ska prata om god አሁንም የብሔር ብሔረሰብ ትግል ኢትዮጵያ ውስጥ አለ? ከሌለ ለምንድን ነው በፓርቲ ደረጃ የሚታቀፉት? ይሄ ከብሔራዊ ጥቅም አኳያ ጉዳት አይፈጥርም ወይ? በፓርቲ ደረጃ ተቋቁመው የፖለቲካ አቋም አራማጅ ከሚሆኑ ለምን በሃይማኖት መደራጀት Νωρίς. Εδώ πέρα. Και αυτοί που αγοράζουν τα εισιτήρια, επάνω, το κάθε εισιτήριο γράφει πότε ακριβώς πρέπει να έρθουν και πότε να φύγουν. Lah ya. Ya, ini mungkin dia memang ada tapi untuk untuk perubatan pada bulan Ramadan saya lebih suka sebab apa tak ada syaitan yang